Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bân. Iyâ, tarètan. Yâ, toju'. Yâ, bân, tarètan. Iyâ, ra. Dâlem ma' kabhâr, tarètan? Iyâ, dâlem ma' tang kabhâr, iyâ, dâri, yâ. Enjâ', oh, abit, oh, ta' la karèla. Sèngko' la mangkat ka dhisa, bân, ko. Enjâ' ta' pernah dâ' emma. Enjâ' neng è roma. Enjâ' bâdâ kèng tadâ' sapa dâ' roma. Coma ko' ajâ ghârèng towa dâ' iyâ dâ' roma. Apa kesibukanna, Bân? Yâ, dâ' nang kesibukan yâ, pagghun dâ' iyâ dâ' rèya. Adâ' polè. Sè nyatana ko' andi' parlo dâ' iyâ. Dâ' remma masalah caleg 2014? Iyâ, mon ka sèngko' dâ' rowa bhuto ta' patè bhuto dâ' iyâ. Iyâ, padâ iyâ. Iyâ, jhâ' rèng mon dewan dâri mon ghi' apèlè yâ rowa, sè nès-mamanes. Iyâ, padâ iyâ. Sèngko' ta' nyabâ sè ta' èbâghi. Mon din la kadhâddhiyân ma' polè nyapa'a, jhâ' rèng katemmo ta' nyapa. Iyâ, enjâ', tarètan. Bânnè dâ' iyâ, ta' sakabbhiyânna dewan dâ' iyâ kabbhi. Kowa' ko' andi' tarètan, la marè apèlè ka masarakat lè la buktè. Kèng satèya acalona polè. Engko' mènta'a anona bâ'ân, mènta'a kompa ka bâ'ân, dâ' remma bâ'ân sè bisa'a anu ka jârèya, dâ' iyâ rowa. Iyâ, mayu, mon kèrana dhâddhi kabhâghusân, sè kèrana pas bisa nolong ongghu ka masarakat. Iyâ, mon jârèya, tarètan. Insya Allah, polana la bâdâ buktèna ka masarakat, dâ' iyâ rowa. Engko' satèya mènta'a tolong ongghu ka bâ'ân. Dâ' remma jârèya sè èpadhâddhiyâ polè dâ' iyâ rowa. Iyâ, ta' langkong, iyâ, tarètan, èkabhuruwaghi, napa? Polana ghi' andi' parlo laèn, Oh, iyâ, iyâ, tarètan. Sakalangkong, yâ. Iyâ, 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 dinto padâ-padâ.